Bueno, aquí ya tenemos quitada la cabeza. Si dan cuenta, aquí era donde se le estaba pasando el agua a este motor. Es de un Honda Accord 2019 1.5 y todos están bien. Si logramos ver aquí el empaque, miren cómo están. Aquí ya no tenía nada, aquí estaba empezándose a pasar el agua, y este es aquí de este lado, que aquí, si logran ver, aquí ya no tienen nada de sello, entonces ya aquí estaba empezando a gotear, y ese era el misfire que lograba detectar en el cilindro 3. Este es 1, 2, 3, estaba entre medio del 3 y del 2. Entonces vamos a cambiar este empaque al gasque.